Kaitor kok kwthang kwrwi. Kok kwthang kwrwi. Yang Duryodhon ba le bo baden pelang tini. Ama, chini yakni phol phokra sa ja di. Bo baling pelang bo. Naisa phol phokra ba sa. Phol phokra sa. Phol phokra sa. Tabuk. Ama Santi Lokhi Devi no bailo buk chariwi tongo. Bwsa bwtwi rok joto pal khe miliwi. Chini ma Durga Devi, chini Nobo Durga Devi no chwng tabok bailo buk rogwi tongo. Chwng bailo bugo chwng je nukjakmani je chwng je chini chukjajakmani. Diba chuko phunukmani je chukjajakmani bo hai kheno chwng Ama Santi Lokhi chini Ma Durga Devi no chwng prosad tabok charwi tongo. Chwng sango amani thani o Devni gyan, Devni chokho khlaiwi chwngno tongrwjak sidi hwnwi sa twi nwng. Chwng omo chini sak sak baithang nukmani se chwng amano hadi laijak jago. Ama ano hai khe charwdi hwnwi ama sajakmani ya. Chwng sak baithang, chwng khasiya busiya phano, sabo papi kwpwng phano, chwng kono mote khe amani thani o diyai laijak jagwi, amani thani o dhyan achuk laiwi chwng omo chini nukmani bai, chwng bwkhani mokol bai nukmani bai se chwng amano hadi tabuk charwlai tongjak. Ama hapuri charwlai. Ama, chini bagwi sorbo sudai nono ama. Chwng rwngya no phwrwngnai buma. Yang yokjaknai, uklok.